Чалахай иртеннең, аарлығ кӧрігҷілер. Хабарлар тоозыл парды, Хакас телевидениезінің кӧзідиин узаратчабыс. Студияда Оксана Кайнакова. Пурунғыларыбыстың узун хатап чуртасха айландырған ағаста кирчең ус Николай Борисович Ачатаевтің тоғыстары улуғ сабға айланып, телекейге тарааннар. Ус кізі пістің чонның оңдайын, кибір-чозағын ағаста кирт салған. Че ачырғасха, ол чуртастаң иртіп парыбысхан. Аның кӧп сағыстары толбин халғаннар. Пістің хос редакция ус кізідеңер 16 чыл мының алнында тимнелген кӧзідігні хатапча. Ол чайаачының 50 чазына чарыдылған полған. Ахсынып пастабысхан хам кӧйчеткен от хыринда иірілҷек чіли ибіріл чӧр. Тӱрін чоғар кӧдіріп, аны орбынаң хоғдыра тур. Аймах чалама сӱбіректернең чазалған кип-азаа иди ле чайылча. Кӧйчеткен оттың кӧлеткізі кізілер сырайларында табыр халысча. Мына харах алнында полчатхан на осхас. Іле кӧрінче улуғ устың холы. Пу тоғысха Хакас Республиканың чон узы Николай Борисович Ачатаев 3 чыл тимненген. Сағыс тізең, анаң ох ирте тӧреен полар. Аның пурунғы ӧбекезі улуғ хам полған. Арса ол чазыт кӱс мында талааны тӧрітті. Николай Борисович, ол піди кічігдең ох ала хос-хостығ хынҷаң. Но мин сағынғам, аны, ниме, онағы пу кистьмең тоғынар, красканаң. Но ол чолмаң парбаан ол. И пу ағас кирегінең ол тоғынысхан уже улуға, где-то 25 частығ тустарында, институт тоосхан соонда. Чуртаан ол Тувада, Тувада, видимо, анда ол нименең кізілер, нимелер итчеңнер, и ол анда кӧріп алып, и тоғынысхан. Пастағы тоғыстар аның прай тувинский нимелердің, орнамент, ниме, я. Вот аның, ну, может быть, мин ағаа, ниме, кӧмес піди чол хайди чоохти кӧзіткем, тем, син тувинский нимелерді хоостапчазың, а тадарларның ары пірдее ниме итпинчезің тіпче. Анаң мин ағаа пу книгалар пиргем, пістің пу эпостарның пу иллюстрациялығ же. Вот ол аннаң пастаан. Чир-чайаанға сизіктіг кізі ол пастап Хызылчардағы аал хонии институдында агрономға ӱгренген. Ол ох туста хоос студиязынзар чӧрген. Анзы соонаң Тывада тоғынчатханда тың килістіре пол парыбысхан. Анда ол таста паза ағаста киртерге пазаан. Чир-суунзар айланғанда пастап Аршаннар аалда істенген. Ағаста киртер хынған киреен тастабаан. Ол піссер Аршан аалынаң килген піссер. 86, 85 чыллар тустарында килген ол піссер. Ол пічік пастырча Галина Алексеевна Трошкинзар, Ағбанзар, Ағбандағы школазар киліп полғаннар усха ӱгредерге ағас кирчеңнең. Анаң ол туста заведующий облононың Алексей Иванович Солдатов полған, ол мағаа айланып, піс аны тоғысха мында алғабыс. Позы піди килеҷең ол сюжеттер. Пістің тархынның историязын ӱгреніп, археологтарнаң чоохтас, мының алнындағы нимелерді, ол ХакНИИЯЛИ-зар кӧп чӧріп, анда хығыр, анаң киліп, ол позы сюжеттер итіп, анаң олғаннар ол панноны итіп, итчеңнер прай. Пістің палаларның тоғызынаң ол ікі хати выставка чӧрген, ВДНХ-зар ал чӧрген. А піди чоохтаза, Николай Борисович, ол пастағы чыллардаң пастағы художник, ағаста хоос сирін, ол, наверное, пастағҷызы полар тіп сағынчам. Аның соонаң аның учениктері тоғынысханнар, ам тоғынғлап парчалар ам. А ол пастап иди пістің чиит чонны ӱгрет салған ағастаң киртерге, хоостирға. И аның прай кізі хынып, сіліг, ну, хайда сіліг, кізінің чӱреені кӧрче. Аның хоосын, паннозын кӧрзек, кӧрінче пістің республиканың сырайы, пістің республиканың сілии, пістің республиканың чӱрее, прай ол аны кӧрзе кізі истіг. Пу кабинетке, пу мастерскойға Ачитаев Николай Борисович мына мындағ улуғ тоғыс сыйлап пирген. Пу тоғысты хакас ипчінің омазы. Николай Борисович уғаа тігі піди тоғыстар кӧп иткілеп салған. И ол тоғыстарға прай хакас чонның оңдайын, традиция хоостыра прай ниме кир салған тоғыстарына. Пістің школада аның тоғыстары иледе. Хайдағ-да иптіг ол олғаннарны ӱгредіп одырҷаң пу школада. Оолахтар хынып чӧрҷеңнер аның тігі ниме занятиелеріне. Позы ус кізі, ол сарбахтарны пу тоғысха хынарға ӱгрет салған. Сағам аның ӱгренҷілері прай даа тарас парғаннар. Кем хайда тоғынча, че ағаста киртер тоғысты узаратчалар. 85 чылда мин как раз пятый класста полғам. И ол туста Николай Борисович анда кружок асхан. Адалған ол «Народные промыслы» тіп. Ол кружок азылғанда піс, ниме, ол ағастар, ол кружокка пазынғабыс, и анда, ниме, уже ағас мынаң піди айғасхабыс. Ну, пастағызын мында инструменттер тың кӧп чох полҷаң, и, ниме, инструменттерін позыбыс итчең полғабыс, пос ол хайди идерге кӧзітчең инструменттерді. Піс номер анаң суразыбыс, ол всегда піске полыс пирҷең, чоохтап пирҷең хайди идерге. То есть сурығ, ниме, суразың, анаң хыйа парбаҷаң, прай чахсы иде чоохтап пирҷең, полысчаң. А пірееде кӧрзең, хайди ол тоғынча, ниме, хайди инструмент чӧрче аның холында, хайди ол тоғынча, аны надо только кӧрерге полған, аның ниме, ол как кізі пірее ниме пасча, ол инструмент мынаң, ағас мынаң иде тоғынча. Елизар, сірер чоохтап пиріңер, хайди Николай Борисовичнең таныс полғазар? Мин аннаң таныс полғам национальный школада. Пастағын ол анда палалар ӱгретіп турғанда. Мин тоже училищеде ол времяда тоже ӱгреніп сыхтым. Аны специально анда парғам, ӱгреніп аларға хоза аны. Аны ол теен кил тур мынзар. И ӱгрет салғам. Ну, позының стилім. Мин училищеде только пу практически ӱгренгем. Ну, а пу самый основной мині кем, Коля ӱгреткен. Темалар хоостыра, я, хайди даа ниме, чоохтаҷаң ма алай хайди? Темалар хоостыра чоохтап турған ол тоже. Хайди пу кӧбізі пу, что мин ханҷа-ханҷа хоостабасха, мында трафареттер, ну, пурун хоостап алғанда, анаң трафареттернің хоостыра лучше сип табырах идіп турарға. Ол аны тоже мағаа ӱгреткен. Ам кӧбізі мында, ну, ол хоостап салған. Анаң ӱтіре, может, анаң карандашнаң сип, пу блюдоларға специально готовить полып турарға. Чтобы мин аны ханҷа-ханҷа сип одырчам, пір кӱн парыбызар. А ол мында, ну, готовый, считай, аның тоғыстары. Аның хынчатхан темазы пу паннолар, ниме, зат поларға. Блюдо ниме турған кӧбізі, темазы аның. Піди ниме сағысха кірче, что ол всё равно минің чӱреемде халар, халча мині. Но. Піди ӧнетін пар киліп, чӧптезер, кізі чох. Ам чох, ну, нет. Ам только Ванямаң общаться ол харындазым. Но Ваня всё равно харындазы хада кӧбізі общаться полған. Но ӱгретчі чоғыл. Иван Борисович пу ох улуғ нонып алды, іҷе-пабазының туразында чуртапча. Саблығ харындазының эскизтері хоостыра тоғын парча. Олар Пу аалдаң ырах нимес, Сус пилтірінде тӧрееннер. Аннаңар пу чирлер чӱрекке иң чағын полчатпас па? Мындох чуртастаң иртіп парыбысхан саблығ чайаачы усты тӱгенҷі чолына ӱдескеннер. Николай Борисовичті чохсынып, аның ӱгренҷізі полған Андрей Тюкпиековтың іҷезінің чооғы мында сағысха кірче. Ол даа мағат учитель полған. Аны удаа чоохтап турған. Удаа чоохтап турған, я? Но ол андар всё Пашкелеге тіп ниме иткен. Ол пеер килген, анаң соонда тоғазыға парахчатханда. То ли ол ибде чох полған, командировкаларда, ол тоже ведь за граница, хайда чӧр турған. Тоғас полбаандыр ол ағаа. Даа мағат учитель полған полза, ол пу ещё, аның стараниезі хайди чоохтирға пар. Ещё пу кӧдірілче, ещё ӧзече ол, ну. Самый даа сидік времяда тоғысха даа кир поларға сидік, вот там. Столярка тоғысха кіріп алтыр ол анда. Таныстарның хоостыра. Мағат. Конечно, пістің тадарлардаң андағ, хайди тик ус палалар полған полза, піске дее мағат поларҷых. И хайди гордиться пол турарҷых анда каждый іҷезі, каждый позының палазынаң даа ӱгренчең, ниме чӧрчең. Ағаста кирчең ус таланнығ ӱгретчі ле полбаан. Ідӧк чахсы ӱгренҷі полған. Учёный-археологтарның тоғыстары хоостыра профессор Игорь Леонидович Кызласовтың полызиинаң Николай Борисович пурунғыларыбыстың узын, ағаста кирчең тоғысты, сіліг пічік тиріглерні, підер, чуғыртпа оңдайларнаң тузаланып, амғы чуртасха айландырған. Хайдағ ла улуғ кӧзідіглерде аралазарға киліспеен ағаа. Чир-суубыста, Москвада, Монреальда, Мюнхенде. Хаҷан даа аның тоғыстары иң пӧзік паалаға турысчаңнар. Николай Борисовичтің полған на тоғызынаң тіріг чуртас сапылча. Ағастаң киртілген кізілер, аттар хыймыранчатхан на осхас. Анзы хайхатча. Паза сомдағы чіли матырның ибіркізі, полған на кічіг пӱрӱҷек, ыраххы тазыҷах іле киртіл парча. Искусство пілігҷілері паза учёный-этнографтар Николай Борисовичтің узын пӧзік паалап турғаннар. Аның хайҷы тоғызы паза чуғыртпанаң чазалған ыдыс-хамызы ӱчӱн Москвада ВДНХ-ның ӧӧн комитеті чайаачы усты хола медальынаң сыйыхтаан. «Хыс оғырланы» панно Новосибирскте чоннар аразындағы ярмаркада алтын медальға турысхан. Монреальда чоннар аразындағы кӧзідігде аралазып, пістің чир-суғҷыбыс иир паза хам тоғыстары ӱчӱн ЮНЕСКО-ның сыйын алған. Николай Борисовичтің хам тоғызы Токионың, Мюнхеннің, Улан-Баторның, Стокгольмның музейлерінде, Томскта паза Ағбанда, алынҷа даа кізілерді тарап парған. Че чайаачы устың тоғыстары кӧбізін сыйлал турғаннар. Чир-суунда тізең, ағаста кирткен хоос тоғыстары саннығ ла. Аннаңар аның тоғыстарының каталог сығарыбысса, чарирҷых. Николай Борисовичтің эскизтері илееде дее халған полза, че ол чіли аның тоғыстарын хатап идерге уғаа сидік, хатап таа полбас. Асхыс аймаандағы Чоғархы Асхыс аалның олғаннары спортнаң ӧткін айғазып, аймах марығларда чиңісчілер полыбысчалар. Кічіг футболисттер ле хайдағ ла улуғ сыйыхтарға читпееннер. Пу киректі олғаннарның тренері Евгений Мамышевті таныхтирға кирек. Кӱстенҷік ӱгретчі олғаннарға турыстығ кӧзідім полча. Чоғархы Асхыс аалның поғдархазы олғаннарның хынған тренерінеңер кӧзідігні хатапчабыс. Асхыс районындағы Чоғархы Асхыс аалдағы школада ӱгренҷілерні спортха кӧніктірчеткен ӱгретчі паза тренер Евгений Филиппович Мамышев тӧреен-ӧскен чирін ырахха саблапчатхан кізі, тиксі аалның поғдархазы полча. Пір дее сым одырбин, ол сыбыра наа сағыстарынаң, наа чидіглерінең чир-суғҷыларын хайхатча. Аның хаҷан даа тілегде полчатхан хылии аалдағы чуртасха наа тыныс пирче. Ол олғаннарны паза чииттерні спортха тартарына ӧӧн кӧстег салча. Паза спорт киреен тилідер наа оңдайлар таап орныхтырарға кӱстенче. Андағ паза пір чидинең пу наада Евгений Филиппович пазох ӱгренҷілерін паза іҷе-пабаларны ӧріндірді. Ол аймах синінде аалда спорт киреен тилідер грант утып алған. Ӱр ниместе мында проект мин ниме иткем. Тимнеем грантха. Ну, район синінде піс Александр Кимовичтең чӧптезіп кӧр полғабыс, пу пістің начальный школадың оградазында хоккейный коробка идіп пирерге. Анда хости пар, ниме, глубинный насос пар. Пістің прай приспособлениелер пар, хайди пос холнаң ол полені тӱс иде прай урарға. Ол хоккейный коробка прай борттығ полар. Освещение полза, анда уже хайди тирге, илееде кӧп кізі ол поле ӱстӱре позыбызарға чарап турар. Он час тустарына кирек. Ну, пістің комиссияға ол проект кӧңніне кірген. Ну, и ізеннірген, разрешение пирербіс. Аның ӱчӱн піс аны, ахча кірзӧк, июньның пастағы числолардаң сығара, хайди піс проектті пасхабыс, піс аны прай аразын идібіспіс. Идібіспіс позыбыс, молодёжь, чииттер, пос холдаң, пос кӱзінең. Вот. Евгений Филиппович кічігдең спортха тартылҷаң. Анзы пабазы Филипп Гордеевич Мамышев чахсы кӧзідім полғанынаң палғалыстығ. Аалда спорт тилізін пӧзік синге кӧдірген. Минің абам кӧніктіріп пастаан ол нимелерге. Мин пастағызын хайди сағысха кирчем. «Спартак Москва», «Арарат Ереван» ойын полған. Футбол, чемпионат СССР. Пастағы мин ойыным полған. И Ринат Досаев, пістің илееде мындағ прославленный вратарь. Ол хайди позын анда кӧзіткен, ағаа хайхап, мурсанып, минің вратарь поларға киліскен. И мин воротада турчам анаң сығара. И абамнаң хоостыра ол кӧрче, мин хайдағ кӧрчем. Іди мин кӧнік парысхам. Аннаңар даа полар, ол пабазының чолынҷа парып, чииттерні спорт киреенге тартып, хазых чуртасха кӧніктірер сағызы аның футбол командаларын тӧстеп толған. Аның чолын читіре тобырарға киліс пирген меге. Ӱлӱс андағ тӱскен. Ну, минің холымда піди чазында 28 пала саналча. А піди ӧӧнінде хайди тирге, анаң даа кӧп чӧрче пала. Евгений Филиппович оолағастарнаң паза хызыҷахтарнаң футбол командаларын тӧстеп, 2003 чылдаң сығара тренер тоғызын апарча. Сағам тізең, аның ӱгренҷілері сыйыхтығ орыннарны район, республика, тиксі Россия синінде иртірілчеткен улуғ марығларда аралазып, холға кирчелер, піди кӧрзе, уғаа таңнастығ пілдірче. Кічіг аалдағы спортзалда чох чирде хысхызын тренировкаларын тасхар иртірерге соохтаңар школадағы коридорда спортнаң айғазып, Россия синінде пастағыларның санында пол парчатханнары. Первенство России среди спортивных школ килҷең чӧргебіс. Ирткен чыл чӧргебіс аннаңар, аның алнында чӧргебіс. Пастағызын парғанда, анда ікінҷі орынға турғысхабыс. Евгений Филиппович прай тузын ӱгренҷілерінең хада иртірче. Палаларны кічігдең сығара, оолағас таа, хызыҷах таа ползын, матап чӱгӱрерге, меспекті орта тееп турарға, футболның аймах правилаларына ӱгретче. Ол позының методиказынаң тоғын парча, аның чазыттары пар ох. Хынған на паланы футболға чӧргісче, пірдеезіне тоғыр полбинча. Команда араласчылары тренировкаларға хынып чӧрчелер. Евгений Филиппович ибге килген, футболға, типа, пар ойна. Мин анаң футболға парғам и ойнап полғам. Первое соревнование тӧртінҷі класста полған. Команда кӧп полған, и піс ікінҷі место алып алғабыс. Пістің тренер мағат. Прай ниме объяснять полча, хайди мяч водить итче. Мағат тренер, короче. А син тренер поларҷыхсың ма? Тренер поларзың ма? Ты профессиональный футболист парам. А сірернің аалда че чииттер прайзы піди спортнаң айғасчалар? Сірернің хада ӱгренчеткен ырғастар? Футболды прай почти школа ойнапча. Пістің школада наркоман пу эти полбинча. Піс хазых чуртасха тартылчабыс. Сынап спортзал полза, оларның чидіглері уламох пӧзік поларҷых. Аннаңар Евгений Филиппович хынған киреен тастабин, холларын пос салбин, спортзал хайди дее пӱдір пирерлеріне ізенче. Палаларнаң айғас сылтаанда, мындағ пӧзік синге читкенде, пу объекттер постың алзар тартпалар. Андағ пӧгін, ӧӧн пӧгін, андағ турча. Вот. Піске спортзал кирек, спортивный зал. Чтобы пістің хайди тирге чииттер, анда, хайди тирге, айғасханнар. Волейбол, баскетбол, уғаа хынығ ниме анда. Вот. И палаларның даа ол результаттары даа, ниме, мағат поларҷых. Футбол таа саринаң, пу мини-футбол зале чӧрчелер анда. Вот. Ну, мини-футбольное поле. Тоже пістің, хайди тирге, Москвада ковёр чатча, сахтапча. Піс 2010 чылда ікінҷі орын алғабыс Москвада. И ол проект хоостыра піске мини-футбольное поле салып парған анда. Че ол поле Москваның пеер килері кӧрілче анда даа, хаҷан пістің мында хайдағ-да тоғыс иділ парар. Ол полены, хайди тирге, ол андағ ниме нимес, алған чирге тӱзепскен. Анда улуғ тоғыс, анда фундамент идерге кирек. Анда миллионнар, анда уғаа сидік тоғыс. И хаҷан ол фундамент ниме прай ниме иділ парза, пістің пастыхтар андар сомнар ысчалар, прай ниме тимде, анда даа олар уже Москвадаң ол полені, ол бесплатно килче пеер. Ол поле ковёр позы чізе. Но ниме, хайди тирге, проект прай иділ парған. Ол мини-футбольный полеға. Административный зданиенің хада. Здание істінде ікі раздевалка, душтығ. Анда тренерский комната. И анда кӧріл парған зал спортивный, 12 метрге. И піс аны кӧрчебіс, ниме, борцовский зал. И физкультура уроктарын анда иртірерге. Улуғ городтарда прай оңдайлар пирілче палаларны спортха кӧніктірерінде. Команда таланттығ палаларны чыып аларға сидік нимес. Че кічіг аалда олғаннар асхынахтаңар таластырар оңдай чоғыл. Аннаңар команда ӱчӱн ойнапчатханнар прай кӱстерін салчалар чиңіске чидеріне. Чиңістер ой ла пирілбинчелер. Халған туста чидіглер уғаа тың сидік, харбазығда пирілче. Амғы туста вот пу футбол чағынаң кӧрзе, пістің Хакасияда илееде пӧзік синге чит пирген уровень. Ағаа хоза чоохтаза, уже, хайди тирге, ікінҷі чылы, хаҷан пістің Сибирьге парчалар, пістің олғанахтар, хызыҷахтар, улуғастар. Ол проект «Мини-футбол в школу». И анда ӱс-тӧрт команда, ну, хайди тирге, ікі-ӱс чиңісчі пол ла парча. И пістің пір-ікі ле команда, пір-ікі ле команда, сис команда аразынаң кір полбин парча, ниме, призёрларның аразында же. Вот. И кӧргенде, ниме, уровень уғаа тың пӧзік, и хайдағ-да сидік ам. И мин ам чӧрчем, пу чағында, хайди тирге, мының ырах парарға итсе, отборочный тур иртірге кирек нооза. Прайзын утып аларға кирек республикада. И мин ам хайди-да мында кӧбізі тіпчелер. Республиканы утып аларға сидік ле, Сибирьдің, вот, если Сибирьді уттарының же, піди кӧрзе. А сынап, андағ пол парча. Ам спортзаллар, школалар, хайда пар улуғ мағат спортзаллар, олар кӧместең, кӧместең, кӧместең піс пас парирлар. И пу женский футбол сағыннаң отдушина чох полған мындағ, хаҷан тың айғаспаҷаңнар. Ам абаза. Оларның поколение хандыра ӧсче, и тренерлер дее заинтересованы. И позы даа профессионал. Вот. И ол киректең піске уғаа тың сидік полар ам, хайдағ-да чидіглерге чит поларға. Чоғархы Асхыс аалда чуртапчатхан чон ынағ пір чӧптік тудынча. Пала-пархалары спорттаң айғасчатханнарына іҷе-пабалар, ағаа-ууҷалар тың чӧпсінчелер. Постары даа футболға чӧрчеткен олғаннар тың поғдархапчалар. Хайди тіпчелер, чайаачы кізі прай чирде чайаачы полча. Евгений Филиппович чайаачы кӧңніліг кізі. Хаҷаннаң кӧг киреенге тартылча, позы сарыннар пазып, чон алнына сыхча, олғаннарны кӧглирге кӧніктірче. Музыка уроктарын ол Чоғархы Асхыстағы паза Казановкадағы школаларда апарча. Паза ағаа хоза Евгений Филиппович Чоғархы Асхыстағы культура туразында «Иртенгі чылтыс» кружокты апарча. Олғаннарның чайаачы кӧңнілерін асча, олғаннар прайзы музыка уроктарына хынып чӧрчелер, кружокта чайаачыларын асчалар. Анаң пасха чайаачыларын аймах синде иртірілчеткен марығларда аралазып кӧзітчелер. Евгений Филиппович аймах синде иртірілчеткен чайаачы марығларда хайди дее ӱгренҷілерін араластырча. Кӧмезің тимнен парчабыс. Ам «Кӱмӱс ӱннер» конкурс полар майда. Ікі хакас сарын, разнохарактерный поларға кирек, андар наа сарыннар кӧмезің тимнирге сағынчам. Сарыннарға сӧстерні паза кӧглерні позы пасча, позы толдырча. Пудыр-пудырзың пірдее ниме киліспинче. Ол пас чӧрчеткен аразында хайдағ-да ниме килче, мындағ идея, сӧстер аның позы пір-ікі ле сарын полып парча. Анда 5-10 минут сарын тимде, но ол, может, 2 чылда пір хатап полып парча андағ ниме. Минің ол ам чалахай Хакасия халқының сарын пас салғам. Ну, сарнапча Игорь Томашов. А піди ам сағыстар пар, мындағ сарыннар пас, палаларды кӧмес нимедірге. Вот. А мында музыканың ӱгретчі таппин пу чылға хайди частар пиргеннер, ам палаларның кӧместең. Чох, музыканың айғас парчам. Евгений Филиппович ӱгретчілер сӧбірезінде тӧреен. Аның іҷезі Нина Ефимовна 7 таң сығара тынағ асхынҷа Чоғар Хасхыстағы школада тоғынған, саблығ ӱгретчі атха турысхан. Пабазы ідӧк школада істенген, школа устағҷызы полған. Аннаңар даа полар, Евгений Филиппович пірдее ікінҷілес чох ӱгретчі тоғызын таллап алған. Школа соонаң ол Ағбандағы ӱгретчілер тимнеҷең институтсар, биология паза химия факультедінзер кірген. Аны маңнаныстығ тоозып, тӧреен-ӧскен чирінзер айланған. Школада ӱгретчі тоғызын пастаанаң сағам 20 чыл ирт парды. Мындох ол улуғ хынызына тоғасхан. Ипчізі Саяна Ивановна пасталығ класстарның ӱгретчізі, ағаа хоза социальный педагог полча. Ікі оол ӧскір парчалар, улии 10 класста, кічии 5 класста ӱгренче. Оолғыҷахтары ідӧк спортха тартылчалар. Мындағы тастыхти турчатхан аалҷахта ӧсчеткен тӧлні хазых чуртасха тартып, оларға прай оңдайлар пиріп, тоғыртын пірдее полызығ сахтабин, постарына аябин істенчеткен ӱгретчілернің тоғызын кӧріп ізенчезің, школаның, аалдағы чииттернің, аалдағы чонның таңдағы кӱні чарых поларына. Мынаң пістің тузыбыс тоозылча, Хакас телевидениезі сірерге чапсых кӧзідіглер тимнепче. Анымҷохтар.